Maria Vergine! Me piso doso! El xe mostruoso! L'è longo tri leti! Copemolo, prima che el se sveia! E da indo scominsiemo? Fasì pian. Vara, ciò, a xe... Che roba xea? Beh, a xe na putea. E la xe proprio grasiosa. La xe proprio bea, la me pare un anzolo. Anzolo, eh? La xe na femena, e tute e femene xe cative. E anca fanfrugnone. E cosa vol dir fanfrugnone? E mi cosa ghin so, ma no me fido. No sigare o a se sveia. Mejo se a se sveia, da chi la ga da sparire. Shh, la se ga moso. A xe drio levarse. E cosa fasimo? Scondemose.